बड'लेण्ड रादाब नायगिरि बयखौबो खुलुमबाय। मिरुनि सोलोंथाइ मन्थ्रि धर्मेन्द्र प्रधाना बड'लेण्ड महा उत्सवआव बाहागो लानो मोननानै गावनि गोजोननायखौ फोरमायदों। बिथाङा बड'लेण्ड महा उत्सवनि बाहागो जानो मोननाया जोबोद गिदिर खाफाल गोनां होननानैबो बुंथिदों। मिरुनि मन्थ्रि धर्मेन्द्र प्रधाना खौरांगिरिफोरनि सिगाङाव बर' माहारि आरो बर' सुबुंफोरखौ बाख्नायनायजों लोगोसे गोबां गोनां बाथ्राफोरखौ बुंथिदों। बिथाङा बुंथिदों दि बड'लेण्डआ मोनसे गिदिर ओनसोल, बर' सुबुंफोरा जोबोद गोसो बोनो हाथाव आरो हारिमु गोनां। बर' हारिमुआ भारतनि साबसिन हारिमुफोरनि गेजेराव मोनसे आरो बर' माहारिया अरायबो गावनि हारिमुखौ फोथांनानै लाखिबोदों। बर'नि आफादफोरजों लोगोसे बिटिआर सरकार, आसाम सरकार आरो भारत सरकारनि जथायै बानजायनायाव गिबि खेबनि थाखाय बड'लेण्ड महा उत्सव फोरबो खुंफुंनायखौ गोजोननाय मोनदों होननानै फोरमायदों मिरुनि सोलोंथाइ मन्थ्रि धर्मेन्द्र प्रधाना। I am fortunate to be part of this past Bodoland Mahotsav national capital. Bodo people are very affectionate, very cultured, very multidimensional. Bodo community is an important community of our country. They preserve, they continue, they cherish the Indian civilization and Indian culture. Bodo culture is one of the finest culture of our country. I am happy the Bodo territorial government, Assam government and government of India jointly organizing this prestigious program for the first time. It's so great. Honorable Prime Minister Narendra Modi yesterday inaugurated the program. Lot of dignitaries will come, dignitaries from Bodo Sahitya Sabha, leadership from Assam, people like Samudjala Bhattacharya ji, and my dear friend Pramod ji, and all the senior ministers, MP, MLA, all are here. All youngsters are coming from Bodoland. We must welcome them in national capital. This is the right spirit envisioned by Prime Minister Narendra Modi ji. Ek Bharat, Shrestha Bharat. This spirit should continue. Bodoland is a great land. Thank you, sir.